Mikill ótti hefur gripið sig meðal foreldra í Hafnarfirði vegna karlmanns sem veist hefur að börnum í bænum. Fjögur mál eru til rannsóknar hjá lögreglu og hefur eftirlit verið aukið. Fasteignafélagið Þórkatla í óðaönn að taka við eignum sem félagið hefur keypt af Grindvíkingum og verða þær samtals 30 í vikulok. Í næstu viku verða alltaf 200 eignir afhendar. Stjórnvöld í Ísrael gætu nýtt sér gagnrýni alþjóðasamfélagsins á stríðsrekstrinum á Gaza til að herða hann enn frekar. Þetta mat prófessors í sögu Miðausturlanda. Frjálslyndari íbúar landsins gætu þó farið að ókyrrast. Borið hefur á miklum seinagangi í vinnu réttindagæslu fyrir fatlað fólk. Faðir stúlku með fötlun þurfti að bíða mánuðum saman eftir svörum hvort hann gæti orðið persónulegur talsmaður hennar. Formaður Neytendasamtakanna segir fullnaðar sigur hafa unnist með áliti EFTA-dómstólsins í dag skilmála lána með breytilegum vöxtum. Dómurinn segir endanlega niðurstöð í höndum íslenskra dómstóla. Gott kvöld. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur aukið eftirlit í Hafnarfirði út af ítrekuðum tilkynningum karlmann sem hefur verið að áreita og ráðast á börn. Fjögur tilvik eru til rannsóknar og eru foreldrar í bænum óttaslegnir. Fyrsta málið átti sér stað við Víðistaðatún í byrjun mánaðarins þar sem tilkynnt var karlmann veitasta barni. Tæpri viku síðar kom upp álíka mál við Engidalsskóla og á föstudagi síðustu viku var tilkynnt karlmann nær í Lækjaskóla sem elti barn og bauð því nammi. Í gærmorgun réðst maður á 12 ára stúlku á göngustígnari Víðistaðaskóla og tók hana hálstaki. Stúlkan náði að rífa sig lausa og komast í skjól. Lögreglan hefur verið með aukið eftirlit í Hafnarfirði síðustu daga og notað bæði merta og ómerta bíla. Hins vegar ekki vita hvort einn og sami maðurinn hafi verið að verki í öllum málum og beinist rannsóknin meðal annars að því. Foreldrar í bænum eru eðlilega áhyggjufullir. Já, þeir eru það. Og eiginlega bara mjög óttaslegnir af því að þetta er grafalvarlegt mál sem að gerðist í gær og hefur gerst þetta tilvikin á undan líka. Björn segir að foreldrar hafi verið duglegir að tala við börnin og þá ætlar foreldrafélagið að skipuleggja vaktir á gönguleiðum næstu daga til að passa að börnin komist örugg í skólan. Er þið sátt með viðbrögð lögreglu í þessu máli? Já, við erum mjög sátt við þau. Og allavega finnst okkur lögreglan vera að það eru bara þær upplýsingar sem ég hef haft síði fréttum og frá skólastjóra og hún hefur verið í sambandi við lögregluna. Það hefur bara verið mjög, mjög góð og hún er að bæða ómertum bílum og mertum bílum og ég sá í fréttunum bara áðan að lögreglan ætlar að setja mikið þunga í málið og það er bara mjög mikilvægt. Já, þetta lítur að vera sérstakt að upplifa svona ástand. Já, það er ekki gott og maður á ekki að hafa áhyggjur af því þegar barnið manns er að labba í skólann. Það á bara að vera öruggt eins og það hefur verið yfirleitt alltaf. Þannig að þetta er bara ömurleg staða. Fasteignafélagið Þórkatla hefur þegar keypt 600 fasteignir af Grindvíkingum. Formleg afhending eignanna er hafin og alltaf 200 þeirra skipt eigendur í næstu viku. Í dag hafði Þórkatla tekið við 15 eignum og í lok vikunar verða þær orðnar 30. Það verður þung vika í næstu viku, þá erum við líklega að fá 150-200 eignir til Þórkatlu. Og það verður heilmikil áskorun að skipuleggja það. Við erum að setja upp svona bókunarkerfi þannig að fólk geti bókað tíma. Seljendur og fulltrúar Þórkötlu hittast á skila- eða skoðunarfundum í eigninni og eins og í hefðbundnum fasteignaviðskiptum þarf að skila eigninni hreinni. Á þessum skilafundum förum við yfir þetta með seljandanum og svona merkjum og myndum og höldum utanum ástandi þegar við tökum við henni. Þessi stund hlýtur að vera trega blandin fyrir seljendurna. Hvernig hefur þetta gengið? Þetta hefur gengið mjög vel og vissulega er þetta svona tilfinningar sem tengjast þessu einhverju leiti en við erum meira fundið fyrir því að þetta sé ákveðin svona léttir. Fólk er búið að vera að lifa við erfiðar aðstæður undanfarið, búa mörgum stöðum og að geta lokað minnsta kosti tímabundi þessu verkefni hér í Grindavík eða eigninni sinni og komið henni á góðan stað að við freka fundið bara fyrir létti hjá mörgum sem við hitt. Það virðist enn ýmislegt að breytast á húsunum í Grindavík. Hér á einu húsi má sjá risastóra sprungu en fyrir það bil mánuði síðan þá var hún pínulítil en nú gengur hún hér með allri hliðinni og þetta er ekki það eina.
því að margar litlar eða engar sprungur sem voru hér fyrir stuttu eru nú orðnar stórar og fara jafnvel beint í gegnum vegginn. Þetta hús stendur við Staðarhraun vestarlega í Grindavík í stóra Sigdalnum sem myndaðist 10. nóvember. Samtals hafa 808 umsóknir borist Þórkötlu kaupa á eignum. Búið að ganga frá kaupsamningum að 70% eignana eða 600. Það sem helst hefur tafið gerð samninga eru til dæmis gamlar veðskuldir sem þarf að aflétta, dánarbú og íbúðir í byggingu. Það gengur vissulega kannski ekki eins hratt og fólk vildi en miðar ágætlega áfram. Stjórnvöld í Ísrael gætu orðið enn ákveðnari að halda áfram stríðin á Gaza eftir því sem Evrópulöndu sem styðja sjálfstæði Palestínu fjölgar. Þetta er mat sérfræðings í málefnum Miðausturlanda. Það gæti hins vegar haft áhrif á frjálslyndari íbúa Ísraels. Þrjár vestur-Evrópuþjóðir lýstu því yfir í gær að þær myndu viðurkenna sjálfstæði Palestínu. Fyrir utan stuðning við kröfu Palestínumanna hefur þetta líka verið túlkað sem gagnrýni og stríðsrekstur Ísraels á Gaza, þar sem yfir 35.000 manns hafa verið drepnir. Prófessor í sögu Miðausturlanda segir þetta vera mikinn stuðning við málstað Palestínu og sama tíma á þetta auki einangrun Ísraels alþjóðlega. Ísrael hefur oft verið að vísa til að þeir eru svona hluti af hinu siðmenntaða heimi og svona tilhæra Vesturlöndunum og þeir geta alltaf stólað það að Norður-Ameríka og Vestur-Evrópa myndi styðja þá í orði og borði. En núna er kannski með þessum svo að núna eru hlutinnar aðeins farin að breytast. En það gegnir öðru máli stöðu ísraelskra stjórnvalda heima fyrir. Fyrir þessa núverandi ríkisstjórna, sérstaklega vissa aðla innan ríkisstjórnarinnar, þá eru það kannski bara svona vatn á millu þeirra til þess að sýna fram að það að Ísraelar þurfa bara að vinna að sínum málum eins og þeir telja sé fyrir bestu alþjóð samfélagi sé að móti þeim það sé gyðingar hatur í heiminum. Þá spili inn í að markmiðin með stríðinu á Gaza hafi ekki náðst. Hvorki hafi tekist að ráða niðurlögum Hamas né frelsa gíslana sem þeir tóku í október. Meðan það breytist ekki, sé það stjórnvöldum í hag að halda stríðinu áfram. Þar leiðandi er þessi svona yfirlýsinga frá alþjóð samfélaginu og alþjóð glæpadómstólum og þess vottar, þá er þetta frekar bara til markum það að við verum að halda áfram að gera það sem við verum að gera og auka kannski enn á hörkuna að því það skiptir ekki máli hvað við gerum alþjóð samfélagi verið alltaf á móti okkur. Magnús segir að ef fleiri Evrópuríki viðurkenni sjálfstæði Palestínu, gæti það hreyft við frjálslyndari hluta Ísraels sem á til dæmis viðskipti við Vesturlönd. Ég held að þetta hefur áhrif á ákveðin hluta Ísrael, svo sannilega, en ekki þá aðila sem akkurat núna við stjórnvölinn. Héraðsdómur Suðurlands féllst ekki á kröfu lögreglunar á Suðurlandi áframhaldandi 4 vikna gæsluvarðhald yfir manni sem grunaður manndráp í sumarhúsi á Keðjabergi í lok apríl. Gæsluvarðhaldsúrskurðurinn rann út í dag en maðurinn fór þá beint í afplánun vegna eftirstöða dóms sem hann fékk fyrir stórfellda líkamsárás í árslok 2020. Lögregla hefur kært niðurstöðu héraðsdóms til Landsréttar og bíður niðurstöðu. Faðir sem sóttum að verða persónulegur talsmaður fatlaðrar dóttur sinnar þurfti að bíða svara frá réttindagæslunni í marga mánuði. Verkefnastjóri hjá Þroskahjálp segir réttindagæsluna undir fjármagnaða og undir mannaða. Margrét Alda Sæmundsdóttir með dæmigerða einhverfu og þroskaröskun. Hún þarf mikinn stuðning í daglegu lífi. Á þjóðhátíðardaginn sjálfan 17. júní verður hún 18 ára og sjálfráða. Nokkrir mánuður eru síðan pabbi hennar sótti að gerast persónulegur talsmaður hennar. Þannig gæti hann aðstoða dóttur sína við að taka sjálfstæðar ákvarðanir líf sitt. Þegar fréttastofa ræddi við hann í dag höfðu engin svör borist frá réttindagæslunni sem starfar á vegum félags- og vinnumarkaðsráðuneytisins. Og ég ítreka bara innan á sambandi við þeir í síma. Ég fæ bara sínsvara og líka þegar þeir hafa svara á síma þá alveg já ég biðum einhvern mann að hafa sambandi við þig og ekkert gerist. Ég búið að senda tölvupóst, það bara þessi tölvupóst sem ekki svarað og núna er Þroskahjálp komin í máli með mér. Sæmundur segir óvissuna valda óþægindum og óvíst sé hvort hann hafi áfram aðgang að upplýsingum hennar hægi, til dæmis varandi læknisþjónustu, skóla og félagsráðgjöf. Mér finnst að vera bara rosalega svona íþyngjalegt bara að vita hann ekki sjálfur hvað gerist hún verður átunum gömul. Verkefnastjóri hjá Þroskahjálp segir þetta langt frá því að vera einstæmi. Við höfum ítreka bent á það að við teljum að það sé ekki nógu vel búið að réttindagæslunni. Við vinnum náttúrulega mikið með réttindagæslunni og þar er upp til hópa er frábært fólk sem er að leggja sig allt fram en það er einhvern veginn vantar upp á að umgjörðin sé eins og hún á að vera til þess að þetta virki hratt og vel. Hún telur það vera vegna þess að réttindagæslan sé undir mönnuð og undir fjármögnuð. Og við höfum auðvitað áhyggjur af því vegna þess að
hlutverk réttindagæslunar er fyrst og fremst að styðja fólk til sjálfstæðis, þess að falla fólk til sjálfstæðis í eigin lífi og ef að réttindagæsla réttindum og sjálfstæði og lífi fallas fólks. Síðdegis í dag hafði fréttastofa samband við fulltrúa réttindagæslunar við vinnslu fréttarinnar. Í beinu framhaldi af því fékk Sæmundur langþráðan tölvupóst að erindi hans væri móttekið. Hulda Gísladóttir, þú ert mannauðsstjóri hjá félagsmálaráðuneytinu. Hvað skýrir þennan seinagang hjá réttindagæslu? Ég vil byrja að segja að mér þykir afar leitt að heyra ef að tafir hafa orðið á hérna máli hjá réttindagæslunni. En það hefur verið farið í mikla vinnu núna síðustu misseri í því að bara laga og hérna betrumbæta starfsumhverfi réttindagæslu fatlaðs fólks og hérna þetta er hérna það hefur verið mikil hérna áhersla á þetta málefni innan ráðuneytisins. Og það var unnin skýrsla fyrir ráðuneytið í ársbyrjun 2023 og við höfum unnið samkvæmt henni í framhaldinu og farið í aðgerðir til þess að bæta þjónustu réttindagæslu fatlaðs fólks og meðal annars með því að hérna að það komu viðbóta fjárlög upp á 62 milljónir króna sem voru settar inn í reksturinn og þær eru núna komnar inn í grunninn til þess að vera og eru núna í fjárlögum 2024. Já. Og svo höfum við líka aukið stöðugildi og eins og ég segi farið í hérna mikla skoðun á því hvernig er hægt að bæta þjónustuna. Þannig að þetta er ekki fjárskortur eða undirmönnun eins og kom fram í fréttinni? Alls ekki, af því þar hefur verið gefið í til þess að því að þetta er mjög hérna, viðkvæmur málaflokkur og mjög mikilvægt að mál afgreiðist með sem skjótustum hætti. Já, er bara örstutt að lokum, bara fólk sem að færi ekki úrlaust sinna mála, hverju viltu koma framfæri við það? Það eru þrjár leiðir til að hafa sambandi réttindagæslu fatlaðs fólks. Það er opnunartími á milli klukkan 10 og 2 og það er hægt að hafa samband í tölvupósti og svo er símsvörun á sama tíma á milli klukkan 10 og 2. Takk fyrir þetta, Hulda, og vonandi gengur þetta betur næst. Takk. En formaður Neytendasamtakana segir íslenska lántakendur hafa unnið fullnaðar sigur varðandi lán með breytilegum vöxtum eftir niðurstöðu EFTA-dómstólsins í dag þar sem veitt var ráðgefandi álit. Dómurinn segir í höndum íslenskra dómstóla að dæma í þessum málum en formaður Neytendasamtakana telur ekki hægt að hunsa niðurstöðun í dag. EFTA-dómstólinn felldi í dag tvo dóma þar sem hann veiti ráðgefandi álit varðandi túlkun og stöðluðum skilmálum í lánasamningum með breytilegum vöxtum, en bæði Héraðsdómur Reykjavíkur og Reykjaness beindu spurningum til dómstólsins sem og landsréttur vegna mála sem eru fyrir dómstólunum varðandi ágreiningum skilmálana og hvort þeir uppfylli kröfur. Landsbankinn og Íslandsbankinn eru lánveitendur í málunum. EFTA-dómstóllinn ítrekar að skilmálar húsnæðislána á breytilegum vöxtum þurfa að vera skýrir fyrir neytendur. Í niðurstöðu dómstólsins segir meðal annars að skilmálar lána á breytilegum vöxtum þurfa að vera það skýrir að neytendur geti áttað sig á með hvaða hætti útlánavextir séu reiknaðir. Dómurinn tiltekur nokkur atriði eins og hinn almenni neytandi sem telji sæmilega upplýstur athugull og forsjáll geti skilið þá aðferð sem beitt er við vaxtaákvörðun sem og afleiðingarnar og að hann fái nauðsynlegar upplýsingar til að geta borið saman ólík tilboð og tekið upplýsta ákvörðun. Þá má orðalag ekki vera almennt eða með opnar tilvísanir. Í rauninni tekur EFTA-dómstóllinn undir allar okkar kröfur og þetta er bara eiginlega yppon, ef svo má segja, fyrir neytendur og lántakendur í landinu. Breki segir mat neytendasamtakana að þetta hafi fordæmisgildi fyrir öll lán með breytilegum vöxtum þar með talið lífeyrissjóðslán. Undir séum 70.000 lán upp á að 3.000 milljarða króna og að endurkröfur réttur lántakanda sé á bilinu 45 til 90 milljarðar króna. Niðurstaða EFTA-dómstólsins er ráðgefandi og segir í dómnum að það sé síðan dómstóla hér á landi að skera úr hvort lánin teljist lögleg. Það maður veit aldrei vegir íslenskra dómstóla eins og vegir guðs órannsakanlegir. En við teljum þetta að vera það sterkt álit að það verður ekki hunsað. Landsbanki sendi frá sér yfirlýsingu undir kvöld þar sem segir meðal annars að það sé ekki eftir að dómstólsins að dæma gildi vaxta breytinga ákvæða í fasteignalánum hér á landi heldur íslenska dómstóla og að í íslenskum lögum sé að finna sérreglu skilyrði fyrir vaxta breytingum sem ekki sé að finna í Evróputilskipun sem vísa sér til. Kínverjar hófu heræfingar við Taívan í morgun að sögn til að refsa þeim fyrir aðskilnaðartilburði.
Kveikjan er embættistaka nýs forseta sem vill aukin tengsl við Vesturlönd. Kínverjar eru gjarnir á að halda heræfingar við Taívan þegar þeir telja að verið sé að ögra þeirra sín og að Taívan sé hlutið af Kína en ekki sjálfstætt. Ein slík hófst í morgun og tilefnið var embættistaka nýs forseta Taívan, Lai Ching-te, fyrir þremur dögum, þar sem hann fór hörðum orðum stjórnvöld í Kína. Kínverjar fóru ekki í neinar grafgötur með að æfingarnar núna beindust gegn forsetanum. Kínverjar héldu síðast svona umfangsmiklar æfingar árið 2022. Þá var tilefnið heimsókn Nancy Pelosi, þáverandi forseta fulltrúadeildar Bandaríkjaþings til Taívan. Í þeim æfingum var æft hvernig umkringja ætti Taívan. Það einnig gert í æfingunum núna, en munurinn að æft líka við eyjarnar næst meginlandi Kína, ólíkt því sem var fyrir tveimur árum. Varnarmálaráðuneyti Taívan segir að alls hafi sést 15 kínversk herskip og 16 strandgæsluskip við Taívan og minnst 49 orrustuþotur taki líka þátt í æfingunni. 35 þeirra hafi farið inn fyrir landamæri Taívan. Áætlað að æfingarnar taki 2 daga. Hingað heim. Halla Tómasdóttir, forsetaframbjóðandi, segir að hún myndi hiklaust beita málskotsrétti forseta í málum sem varða grundvallar hagsmuni þjóðarinnar. Þetta segir Halla í forystusætinu sem sýnt verður að loknu Kastljósi. Halla segir að sú ákvörðun myndi ekki ráðast af tilteknum fjölda undirskrifta, heldur hvaða hagsmunir væru undir. Dæmum slík mál séu þau sem varði auðlindir þjóðarinnar. Ég hef verið fylgjandi engar ekstri og ég held að atvinnulíf skiptir sköpum til að við séum velferðar samfélag hérna á Íslandi og mun alltaf vera fylgjandi því að hér sé öflugt atvinnulíf því að það það sem skiptir máli til að þetta samfélag gangi upp og við getum rekið innviði þess vel, svo vel sé. En ég ekki fylgjandi einkavæðingu lykil innviða og hef ítrekað sagt að ég telji það ekki vera okkar réttur að taka út hagnað eða hagvöxt á okkar líftíma og kostnað næstu kynslóða. Og ég tel það vera okkar ábyrgð að tryggja að allt sem við gerum sé gert þannig að næstu kynslóða býði betri heimur. Sigurður Jónsson, veðurfræðingur, það gult í kortunum og hvað, eintóm leiðindi framöndan? Já, það að koma ansi svona öflug sumarlægð upp að suðvesturlandinu og það verða gula viðvörunir á bæði Faxaflóa og Breiðafirði á morgun, þannig allt hvass eða hvass vindur og talsvert mikil rigning og þetta svona endist svona alveg fram á laugardaginn en aftur á móti á norðausturlandi þar verður nú svona mun skaplegri veður og þar getur nú orðið nokkuð lítið jafnvel um helgina og hitatölu jafnvel farið hátt í 20 stig sko þannig að þetta ekki alls slæmt. Nei, besta veðrið þar eða hvað? Besta veðrið þar, já. Akkurat, takk fyrir það, Sigurður. En leikarar framtíðarinnar frumsýna og eftir Kirsuberekarinn eftir Anton Tjekov í kassanum sviði Þjóðleikhússins. Þar Haukur Hólm, fréttamaður. Það væntanlega spenna í loftinu, Haukur. Já, það spenna í loftinu en mér skynja hana þannig að hún sé mjög jákvæð og bara góð. Það ekki annars? Rosa, já. Frumsýning eftir smá. Já. Það allir í góðum gýr. Allir rosa góðum gýr og það sjáum við kannski hérna frá aftan. Já. Tjekov, Kirsuberjagarðurinn, þetta þekkt verk. Hvernig leggst það í ykkur? Þetta leggst vel í okkur. Þetta við vorum einmitt að tala það. Kirsuberjagarðurinn, þetta eitthvað sem að sko allir tengja við. Já. Ég held að Tjekov hætti aldrei að vera relevant. Nei, algjörlega sko. Kirsuberjagarðurinn tengja allir við að eiga sín Kirsuberjagarð. Fyrir sumir það það eins og fyrir mér að æskuheimili mitt. Einmitt. Og verkið svolítið svona kaflaskil, þú veist, að kveðja hið gamla og taka við hinu nýja. Mm-hmm. Svolítið þannig, svolítið svo við í námi nokkar. Já. Að stundum talaði að Tjekov sé þungur, en hann skemmtilegur? Hann helviti skemmtilegur á köflum, sko. Já. Þetta náttúrulega skrifar sem sko gamanleikrit. Mm-hmm. Þannig að... Gamanleikur í 4 þáttum. Ég held að fari bara eftir í hver setjað upp, já. Hver sinni, sko. Já, en við ætlum að stíga inn í gamanleikin, sko. Já. Þetta stór stund á eftir útskriftarsýningin. Mm-hmm. Eigum ekki bara að fá smá forsmekkina því hvað í gangi? Hvernig væri það? Eða ekki? Já. Það segir ég að 5, 6, 7, 8.
Guðrún Sól, verður svona gaman hjá ykkur í kastljósinu eftir? Vonandi eitthvað nálægt í. Við byrjum þó á alveglegum nótum. Við ætlum að ræða stöðu Julians Assange, stofnanda Wikileaks, við Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur, þingmann, en hún nýkomin heim úr heimsókn til hans í Belmars fangelsi í Bretlandi, þar sem hann dvelur. En hún að vinna skýrslu varðhaldi yfir honum fyrir Evrópuráðsþingið. Síðan ætlum að ræða við Baltasar Kormák, nýjustu kvikmynd hans Snertingu, og förum loks á bak með bifhjólamönnum sem að ætla í einhvers konar góðgerða reið á laugardaginn allt fyrir góðan málstað. Já, hérna. Baltasar, bifhjól og Julian Assange í Kastljósinu hjá okkur í kvöld. Akkurat, við fylgjumst með því. Takk fyrir. Þá eru það íþróttirnar. Einar Örn Jónsson sér þar í kvöld. Sverrir Þór Sverrisson hættur þjálfun kvennaliðs Keflavíkur í körfubolta og raunar alfarið hættur í þjálfun. Keflavík varð Íslandsmeistari í gærkvöldi og vann alla þrjá titlana í vetur. Eftir að hafa ekki tapað í 51. fyrsta leik tímabilsins kom loks að tapi hjá Bayer Leverkusen í gærkvöldi í næst síðasta leik liðsins. Atalanta vann hins vegar sinn stærsta sigur á fótboltavellinu. Og Luka Doncic fór einu sinni sem oftar fyrir liði Dallas sem lagði Minnesota í fyrsta úrslitaleik vesturdeildarinnar í NBA körfuboltanum. Íþróttir hér eftir andartak. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Mikill ótti hefur gripið sig meðal foreldra í Hafnarfirði vegna karlmanns sem veist hefur að börnum í bænum. Fjögur mál eru til rannsóknar hjá lögreglu og hefur eftirlit verið aukið. Fasteignafélagi Þórkatla í óðaönn að taka við eignum sem félagið hefur keypt af Grindvíkingum og verða þær samtals 30 í viku lok. Í næstu viku verða alltaf 200 eignir afhendar. Stjórnvöld í Ísrael gætu nýtt sér gagnrýni alþjóðasamfélagsins á stríðsrekstrinum á Gaza til að herða hann enn frekar. Þetta mat prófessors í sögum Miðausturlanda. Frjálslyndari íbúar landsins gætu þó farið að ókyrrast. Borið hefur á miklum seinagangi í vinnu réttindagæslu fyrir fatlað fólk. Faðir stúlku með fötlun þurfti að bíða mánuðum saman eftir svörumum hvort hann gæti orðið persónulegur talsmaður hennar. Formaður neytendasamtakana segir fullnaðarsigur hafa unnist með áliti EFTA-dómstólsins í dag skilmála lána með breytilegum vöxtum. Dómurinn segir endanlega niðurstöðu í höndum íslenskra dómstóla. Þessi fréttatíma að ljúka og komið að íþróttum, veðri og Kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is. Næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá. Sæla sinn. Á rúf í kvöld. Forsetakosningar 2024 forystusætið.